Donk, enn dunya ki deseptwar, enn dunya ki finn met nou dan desepsion. Imam Ismail Al-Shafi'i, rahimahullah, "Mata'ud dunya qalil." Le mo mata' tradwir literalman kom provizion. Provizion di mond, illa qalil, li bien ti, li bien pe. "Wal akhiratu khayrun wa abqa." Enn axirat ki pou reste e li eternel. Ma baqiya, ki pou reste. Li ena anvi konpran le mo mata' ki vedir. Donk, kan li finn al dan vilaz, li pe fer vwayaz, li finn trouv enn tifi ki so mama finn demann li al sers mata'. Kan li tann sa mo mata' la, li swiv sa peti fi la. Li swiv sa ti tifi la, pou li kone ki ete sa mata' la. Allah dir, dunya li mata', ki ete sa mata' la? Se sa safi, sal ki servi pou lev bann resipian depi lor dife. Sa vedir mata'. Alhakumut takathur, eski sa bann kiksoz de sa dunya la finn tir zot depi lapanse d'Allah? Ki kiksoz ki finn met zot dan sa kalite la? Hatta zurtumul maqabir, ziska ki zot ariv kot zot tom, zot kabar. Zordi, enn dimoun, gramatin tanto li travay. Li sorti ar fami isi, li koz travay. Touler travay. Ki pou fer ar travay? Enn zanfan, wala taziru waziratun wizra ukhra. Nou montre li ki a laz de 2 an edmi, 3 an, met li dan lekol, fer li konpran si li pa pou al resers lakonesans sirkiler, li pa gagn ledikasion e formasion sirkiler, li pa pou gagn bon travay. Donn li so fardo lor so ledo, koumans sarye laz 3 an. Galoupe, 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 ziska ki nou ariv hatta zurtumul maqabir. Sa dunya la, se enn kiksoz de desepsion. Allahu Akbar. Kalla sawfa ta'lamun, kalla, agaraho, suno, listen carefully, take heed to it. Pret atansion, pret lorey, ekoute bien. Kalla sawfa ta'lamun, an qarib, aplok. Biento zot pou kone ki ete sa. Allah Ta'ala deziem fwa li dir, thumma kalla sawfa ta'lamun. Ki apre sa, biento zot pou kone. Ki zot pou kone? Kiksoz ki zot pou ena konviksion total. Kalla law ta'lamun ilmal yaqin. Agar tum log janenge. Ki pou arive, kan zot pou kone ilmal yaqin, zot pou gagn konviksion total. Gete sa. Kan zot trouv, latarawunnal jahim. Latarawunnal jahim. Kan zot trouv kwa? Kan zot pou trouv avek zot lizie lefe de lanfer. Kan zot pou trouv Jahannam, lerla zot pou al trouve seki nou ti pe dir, se ilm al-yaqin, se kiksoz de lakonviksion. Donk sa dunya la, kan enn personn li pou fer zefor deryer la, kan enn personn li pou galoup pou gagn so esh wa aram, pou gagn so fasilite, pou gagn swadizan laprosperite, li travay de matin o swar, li fer overtime. Li donn so lavi, so zindegi, kouma pou aste, kouma pou vande, ki pou fer, ki pa pou fer, afin ki li viv lor enn later ki tanporer. Kan sa kiksoz la, li pou amenn ou ver lavizion de lanfer. Donk, mehnat, zefor deryer sa lemond la, inn fana nou sa kalite la, ki demin li pou deriv nou, li pou amenn nou, li pou ris nou, e li pou amenn nou ziska ki nou trouv lefe de lanfer, ki Allah protez nou. Thumma latarawunnaha aynal yaqin. Kan nou trouve, aster ki'nn arive, nou gagn aynal yaqin. Nou ti kone nou ena enn Jahannam. Nou ti kone nou, ti dir nou ena enn lanfer, e sa lanfer la, se dounia ki pou amenn nou ver sa. Tantasion de sa lemond la ki pou amenn nou. Zefor de sa lemond la ki pou amenn nou ver lanfer. Me kan nou, ثم لترونها عين اليقين, mintnan, sir e sertin mintnan, parski Allah protez nou tou. Bann personn ki finn fini kamaro sa dounia la, bann personn ki finn galoup deryer sa lemond la, ki'nn arive? Finn ariv dan lanfer, aster zot gagn عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Pou sak faver ki Allah finn donn nou, ou letan ti enn faver, ou lasante ti enn faver, ou konesans ti enn faver, ou zefor ti enn faver, ou lafami ti enn faver, tou seki ti ena otour de ou ti enn faver, ti enn boun, ti enn kado pou ou, insan. Ki nou finn fer avek sa? Kavi sorti, ki zour nou finn panse? Sinon, sa lavi ki mwa avek ou nou pe viv, gramatin leve, travay, manze, bwar, dormi, ki diferans ena avek nou, avek enn zanimo? Allahu Akbar. Allah Taala finn dir, "لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم." أحسن، أشرف المخلوقات. Meyer insan. Allah Taala finn dir li meyer insan. Ki fayda li done? Ki benefis li done? Bayanul Quran, sou sa ayat la, finn ekrir ki zanimo ki mwa avek ou nou pli deteste. Ki zanimo? Santi li mem nou pa kapav. Pork. Nou natir mem al met li koumsa, nou pa inkline anver sa zanimo la. Parmi bann konversasion de sa pork la, kan get insan, kan sakenn zanimo zot koze ant zot, dan Bayanul Quran finn ekrir sa. Ki sertin bann zanimo finn, ena enn zanimo ki nou apel ما يأكل اللحم. Ena enn مأكول اللحم. Ena enn zanimo ki Allah finn fer li dan so natir li halal, enn bef. Donk, so inpirte ki sorti osi, ou kapav servi li pou bann bon koz. Mem si li gagn lor ou linz, ou bizin lav ou linz, me selman, dan limem li مأكول اللحم. Nou manz sa zanimo la, so laviann, atraver ki nou fer dhabiha. Nou fer legorzman de sa zanimo la dapre le norm e demann de sharia. Donk, sa zanimo la, li dir enn zanimo ki ما يأكل اللحم, ki li pa manz, nou pa manz so laser, enn seval. Nou pa kapav manz so laser. Se enn bann zanimo ki pa kapav manz so laser. Donk, sa ki kapav manz so laser la, li dir a bann zanimo ki pa kapav manz zot laser, ki Allah finn kre mwa boukou pli meyer ke twa, ki mwa, mo konsomab pou bann mouminin e bann mouslimin, ki twa, to pa konsomab. Sa zanimo ki pa kapav manz so laser la, li dir a sa zanimo la ki de natir li inpir, ki Allah finn fer mwa pli meyer ke twa, mo pa kapav manz mo laser, me mo kapav tous avek enn dimoun. Enn dimoun, enn lasat, nou kapav trap li, me nou pa kapav manz so laser. Wi ou non? Nou kapav zwe avek enn sat, nou kapav gard enn sat, me selman, sa sat la, nou pa kapav manz li. Li, li dir a sa zanimo ki pa kapav mem trap li la, li dir a sa lisien la, ki twa, dan to kalite, to inpir twa. Si gard twa, bizin gard twa enn tipe lwin. Farishta pa vini kan to pran. Kan to dan lakour enn dimoun, enn mouminin, farishta pa vini, san nesesite pa kapav gard enn lisien. Sa lisien la dir, be mwa, mo kapav res parmi insan. Mo najis mwa, me pa najisul ain. Tous avek mo lekor pa gagn nanye, tous avek mo labav ki gagn kiksoz. Mo remersie Allah ki li pa'nn kre mwa sa pork la, ki li de natir, so andan, so deor, tou inpir. Sa pork la dir, mo remersie Allah ki li'nn kre mwa inpir dan tout fason, me li pa'nn kre mwa enn insan ki dezobeir Allah e galoup deryer sa dunia la. Akoz sa, Allah Taala dir, "ثم رددناه أسفل سافلين." Asfal, asfal safilin. Pli ba ki ba. Ziska sa pork la ki rekonet Allah, ki konverse avek Allah. Allah finn met li lor sa dunya la pou khidmat de insan. Nou ki Allah Taala finn donn nou intelek. Ou kone ki zour seval inn dir ou, kan ou mont lor li, dir ou kone mo ena pli lafors ki ou. Enn sel kout lapat, mo kapav fel ou kolonn vertebral. Selman zame li fer li. Ki zour li montre ou so kapasite lor ou, li montre. Zordi, سانپ بھی انسان ان کے ساتھ کھیلتا ہے. Avek serpan osi dimoun zwe zordi. Sak fwa mo fer rapel momem. Dan latmosfer, ena bann toxinn. Dan latmosfer, ena bann toxinn. Mo dir sa lafwa dernie, ena bann toxinn dan latmosfer. Pou insan, li detrimantal. Sa bann toxinn la, li detrimantal. Parfwa bann plant larg li. Sorti atraver bann plant. Parfwa li sorti atraver bann karbonn ki ena, bann kiksoz, bann eleman ki nou servi. Allah finn fer lapo de enn serpan pastiriz sa ler la. Al fer sa letid la, ou pou gete. So lapo, enn kalite ki li paste bann toxinn ki ena dan ler, akoz samem li gagn pwazon bien venimez de so lalang. Kan li pike, li touy ou, vinn kouler ver. Li rann ou servis. Sa serpan ki ou pa kapav, ou pa kontan li la. Sa serpan ki enn serpan bizin touy li. Si enn serpan pe atak ou, hadis permet ou pou touy li. Non? Selman sa serpan la, la finn donn li so lapo, li pastiriz bann toxinn pou mwa avek ou nou kapav viv lor sa later la. Ariv enn tan, serpan la, li dekoke, li tir so lekay lor li. Zoli, zoli mont mwa mo mete. Zoli sang mo mete. Kaba nou bann madam servi, soulie nou bann madam mete, fer avek lapo serpan. Nou, Allah finn met tousala dan nou khidmat. Zame seval finn rebel avek nou. Zame sa bann kiksoz inn rebel avek nou. Zot rekonet Allah, ki sa pork la li dir, mo remersie Allah ki mo pa'nn vinn enn insan ki dezobeir so Rab. Sa lemond ki nou pe viv la, Sheikh Qasim, rahimahullah, dan so lepok, ti pe gagn zis 5 roupi pou fer imamat. Maulana Qasim Nanotwi, rahmatullah, ena dimoun kan tann Maulana Qasim Nanotwi, me kan tann enn nom sorti Lenn, ou krwar li gagn bann alerzi. Mo dir nou tou nou Arab ki pe asiz la la. Selman taqwa ki Allah finn donn sa bann personalite la. Mo kapav mem dir, si zordi enn personn kouma mwa finn gagn lakonesans de din, se parski Maulana Qasim Nanotwi, rahmatullah alayh, finn ouver Darul Uloom Deoband. Li ti pe gagn 5 roupi pou fer imamat. Konbien, Bhai Salim? ان سے سیکھو. Apre boukou zane fer imamat, nou, nou fer imamat, nou dir kan pou ogmant nou lapey. Non? Bann la finn deside apre boukou zane donn li 6 roupi. Konbien? Li dir bann la, gete, mo ena mo fami, madam, zanfan, mo ena mo paran, ser, frer. Donk, 2 roupi mo gard pou mwa, mo bann zanfan ek mo madam. 2 roupi mo donn mo paran ek mo bann ser, frer. E 1 roupi mo gagn difikilte pou trouv enn dimoun ki haqdar mo donn li. Enn la mo donn an sadaqa. Me mo gagn difikilte pou konn sa dimoun ki vreman merit sa la mo donn li. Me ou donn mwa 6 roupi, mo pou sa rod enn deziem dimoun pou sa. Me si pa ogmant mo lapey. Apre namaz, li met so lipie dan so champal. Li santi kiksoz pe agas li andan, li gete, li trouv 1 roupi. Mo trouv enn lisa, met sa 1 roupi ki bizin donn li la dan so soulie andan. Li dir sa parol la: جو دنیا کے پیچھے بھاگتا ہے، دنیا اس سے دوڑتا ہے۔ جو دنیا سے بھاگتا ہے، دنیا اس کے پیچھے دوڑ اور اس کے جوتے پر آ جاتا ہے۔ Selwi ki galoup deryer dunya, li parey kouma sa lonbraz midi la. Res galoupe, mem pa pou gagn li zame. Selwi ki li sove avek dunya, dunya galoupe vinn ziska kot so savat anba. De kou. Wi, de kou. Di kit kot roupi la inn vini. Alor, sa lemond ki mwa avek ou nou pe viv, se sa lemond ki Allah Taala finn mete, ki لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. Kamao, kamao, res galoupe deryer dunya, gagne, vinn ris, vinn ris, vinn ris, vinn ris. Ki pou fer? Bann la dir, travay, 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 vinn milioner. Li tom malad, li pran so milion, li depanse pou gagn lasante. Kiksoz ki li ti ena komansman, was a healthy man, ti bien an bonn sante. Vinn travay, sitan li tabah ar limem, aster li malad, li bizin pran sa kas, aster li get pli bon dokter pou get li. Pou retourn sa kiksoz ki li ti ena komansman la, ki ti ete? Sante. Ki zafer? Lasante. Ki zafer? Zot ezite pou koze, ena kikenn inn menas zot isi, non? Lasante, bann zanfan, lot kote, li lasante. Lasante. Alor, sa dunya la, li koumsa. Sertin dimoun pe panse, be, Mufti sahab ki pe dir? Pa bizin gagn dunya? Pa bizin travay? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah Taala finn kre insan pou fer so ibadat ek jinnat. وفي تفسير إلا ليعرفون, pou rekonet Allah. Donk, pa enn sa kalite dunya la ki nou finn fini sorti dan Allah so ibadat. Enn kalite dunya ki namaz Zohar pena, kontign travay. Enn kalite dunya ki nou pa fer namaz Asar. Enn kalite dunya ki nou pa pe rekonet Allah. Ki vedir يعرفون? Demann enn zanfan, li pou dir ou ki vedir يعرفون. Ou'nn gete? Enn zanfan, kan so mama bat li. Zot trouve? Parfwa, nek konverse avek enn zanfan, ti zanfan. Dir enn ti zanfan, to kone, mo pran fizi, mo pou touy twa. Li dir, mo pran bazouka. Li dir, mo pou amenn tank. Li dir, mo pou amenn enn larme. Li dir, mo amenn twa mama la. Li dir, to mama. Li res trankil, pa pou dir nanye. Li konn kalot so mama. Li pa kone bazouka ki fer, Hiroshima ki fer. Li pa konn sa bann zafer la, li. Li konn zis sa bann zafer la, li. Me li kone ki tapaz kalot so mama fer. Ki kalot resevwar kalot la, li kone. Zanfan la inn rekonet kalot so mama, li pa'nn rekonet misil ki kapav fer. Alor, se ki sa ki pe demann nou, dan dunya ki nou pe viv, rekonet Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kalite dunya la, ki kan Allah Taala finn donn nou manze, ou rekonet sa manze la, ni'mat Allah, mo obeir Allah avek sa manze la. Allah inn donn mwa larises, mo obeir Allah. From Allah, for Allah. From Allah, for Allah. Gagne depi Allah, pou donn Allah. Gagne depi Allah, pou donn Allah. Nou servi sa mem manze, sa mem lafors, sa mem rises pou fer guna, pou rebel avek Allah, pou detrir Allah so din, pou kit Allah so namaz. Se sa mem ki dunya pe detrir nou. Pa dir nou pa bizin kamao dunya, personn pa dir pa bizin travay. Al rod kasbi halal. يا أيها الرسول كلوا من طيبات واعملوا صالحا. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله. Remersie Allah, kamao, gagne, wi, selman pa dezobeir Allah, pa kit Allah so din, obeir Allah subhanahu wa ta'ala, tourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Nou termine avek enn dernie riwayat, Saad bin Muaz radiyallahu anhu. Enn fwa bann sahaba radiyallahu anhum, latwal laswa finn vinn kot zot, laswa. Laswa, Allahu Akbar, nou dir sa dunya la tou kiksoz extra. Ou kone kot laswa sorti? Kot sorti? Laswa sorti dan malpropte de enn seni. Vedir enn worm, enn seni. Hein? Seni, wi, seni? Lever, lever. Enn lever so malpropte. Se sa mem, alor sa mem ki tir bann fil ki fer li vinn latwal laswa. Kan laswa finn vinn kot bann sahaba radiyallahu anhum, zot pe trap sa laswa la, zot pe gete. Janab Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dounia sa, li kone li pou atir leker de enn dimoun. Sheikh Zakaria rahmatullahi alayh, ki ekrir Fadailul A'mal, kan li ti ankor pe aprann, enn fwa linn arete, linn get enn batiman. Li pe res dibout, li pe get sa batiman la. So papa, Mawlana Youssouf Sahab rahimahullah, finn tap li enn sel kalot, li tom san konesans. Li dir li, pou to debout, to get sa batiman la koumsa, li dir, dounia finn fini rant dan to leker andan. Zordi li vinn enn gran muhaddith. Alor, kan laswa ti pe vinn kot sahaba kiram radiyallahu anhum, zot ti pe trape, zot ti pe gete. Nabi sallallahu alayhi wa sallam toutswit ti pe tourn zot latansion depi sa laswa la. Ki li ti pe dir? Nabi sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, Saad bin Muaz radiyallahu anhu, mouswar ki li pou servi dan Jannat pou mous so nene, 1000 fwa pli bon ki sa laswa ki zot pe trape la. Ki ti pe dir? Saad bin Muaz radiyallahu anhu, dan Jannat, mouswar ki pou donn li pou mous so nene, pou netway so nene, ki li pou servi pou so nene, 1000 fwa pli meyer ki sa laswa ki to pe trape lor sa dounia la. Allahu Akbar. Donk, bann frer, nou maksad lor sa later la, se pa dir pa bizin travay, pa dir pa bizin kamaw, me pa vinn sa kalite la ki nou bliye Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kalite la ki enn dimoun dan so travay, li vinn le mwayin li kit namaz. Dan so travay, li vinn enn mwayin ki li pa ada so zakat. Dan so travay, li vinn enn mwayin ki li pa pe donn drwa so fami. Dan so travay ki li pe fer la, li pe gagn dounia, li pe gagn tou fasilite de sa dounia la, me li pa pe viv an trankilite dan lord Allah avek so fami, ek so zanfan. Pa sa kalite dounia la ki vinn enn destriksion ki pou amenn nou ver lanfer, Allah protez nou. Me sa kalite dounia la, Allah li donn nou, ki vinn le semin, ki vinn le mwayin pou nou aste nou Jannah, inshallah. Allah Ta'ala donn nou tawfiq. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.